kuti mwina musatire ndondomeko kuti kodi zimayenda bwanji. Ndinawo Justice Chimwemwe Kamowa kuti atithandizire kuti kodi mungafikire bwanji IRC komanso mwina kodi ndondomeko zake zimayenera kuti muyende motani, kodi mwina mulibe ndondomeko eni imene mumayenera kuti mwina mutsatire kupita chitsogolo, mwina mudalakwiridwa, kodi muyenera kuti muchite motani. Ndiye tipereke mwayi kuti mufunse mafunso, ndithu mukhoza kutumiza mafunso kudzera kuyimba 104 0 8475904 0 kapena mukhoza kutumiza text message kudzera ku short code 1895. Mzanga Christopher Nkosi aliso pompande kuti atithandizire zina ndi zina. Tidali tisanaoneke pa tsamba la mchezo la Time 360, ndiye kuti kwa inu amene mutitsatira pa tsamba la mchezo la Time 360 ndiye kuti tikulandireninso pamenepo. Ndiye kuti ngati muli mmafunso mukhoza kutero. Mwina Justice ndisanalole kuti mwina tiyambe kutenga ma 10 kapena ndi mafunso ena, mwina kungoyankhulapo zina zimene mudakakonda kuti mutipasire zokhuza ndithu IRC komanso nkhani zimenezo zokhuza ntchito. Pali issue ya terminal benefits. Ambira kuti ma benefit ndi chani munthu ntchito ikamata amene akapitotsa. Tikazindikire kuti panopo benefit yayikulu ndi pension. Ndi pension ndiyotetezedwa kuti angakhale uli ndi ngongole sangadule ku pension yako kubweza ngongole. Prime pension ndiyotetezedwa. Benefit yayikulu ndi pension, chifukwa chake aliyense olembedwa ntchito ayenera kukhazikidwa pa pension. Uleka ukhawa amene ali exempted. Amene ali exempted monga ngati ma domestic workers, ma MPs, president, vice president, amene ali pa temporary employment. Ndambira makondo kuti benefit ndi chani. Kama chotsa ntchito ma terminal benefit ake ndi pension. Ndi tiyeneka tizitsatira pension yathu. Tinataka kutidula komanso iwo amene aotema ntchito akusonkherapo, iwo amene kukudula 5% minimum, iwo amene 10%. Koma zote amene malo eno kugwira ntchito akuchita bwino akumafika 20 ena 25%. Kuti ukamadzapuma pa ntchito idea lomene kolandire on retirement. And retirement is between 50 years and 60. Makondizo zo service amasanka kuti anthu awadzipuma pazaka zingati ambiri ndi 60 years. Tizonetsetsa kuti pension ikuyenda bwanji. Ambiri nenda ndinakuja usabata yatha pension amanya pension koma statement alibe sakudzoti masipon technology nataka kupanga cheki pension kwa mafoni pension fund managers ambiri digital. Ndeti ntizitsatira kuti terminal benefit athu akulu ndi pension. Ndikazitsatira kwambiri ambiri sitimatsatira sitimvetsa. Timakhani ma trustees a pension amene titha kuwafunsa also fund manager titha kuwayitana abwere tafunse kuti pension ikuyenda bwanji. Pension imakhani ndi pension fund rules. Ambiri ma fund rules sitimadziwa. Pension yathu idzayenda bwanji, ndikadzapuma pa ntchito zachitika ndi chani, ndataniro pa ntchito ndisanapumbe tiyeneka kuchitika ndi chani. Mafunso amene nawo titha kuwayitana through a HR manager athu timutipemphere ma fund manager athu a pension abwere tili mafunso azidziwitsi za pension kuti zimakhala bwanji. Ndi benefit yayikulu last week ija anafunsa zofunso
and aliyesa ameneka akhale pa pension kuyamba kumene probation kauli pa fixed term contract aliyese ameneka akamamba ntchito apangidwa introduce on pension fuka ina amanena kuyathaja kuti munthu wagwira 9 months ka 7 months ndoka ayeneka alandiration ameneka kukhala kuti anali pa pension ndithu tiyeni ndi benefit yayikulu ndi pension chabwino uma ndila severance pay pokha ngati ili redundancy pay ka retrenchment kapena court lapeza kuti unfair dismiss pamene umandira severance pay pakalilita mene pension kunalibe anthu amandira severance pay ya ngatiso panali masiku aliva amene sonapita kupeza leave pay ngati unali ndi overtime yoti singalipiridwe uthaso kulipiridwa overtime koma benefit yayikulu terminal benefit yayikulu panopo ndi pension ya chabwino iya ndithokoze Justice Chimwemwe Kamowa ambako tiyambira zonse mmene tikuti 26 minutes past 7 ndilole kuti amene muli mmafunso kudzera pa tsamba la mchezo la Time 360 komanso mukhoza kutiimbira 0manayawiri84759040 0manayawiri84759040 kapena kutumiza text message kudzera ku short code 1895 mkatikati mwa program ineyi ya bwalo lime. Ine ndi Sam Banda Junior, mlendo wanga ndi Justice Chimwemwe Kamowa. Hello? Mwazuka wayi bwana. Ndazuka kainu bwana. Tauka. Ayi ndikulandireni program ya bwalo lime pano pa Wireless ya Times dzina ndi kumene mukuimbira? Ine Kamanga ndikuimbira ku Lilongwe. Chabwino ndakulandira Kamanga kuchoka ku Lilongwe. Imava nkhani za pension ya bobo. Ehe. Kodi pension ya kudula wapangaritaya kupezeka kuti mwezi inasamalipira wina chaka cha thundu pali remedy yanji imene ungaipeze chifukwa ndalama ija imene yakupita kumene kuja izikapanga phindu ndiyo mwina kampaniyo yangopereka ndalama ija nkukupasa fairness yake ungaipeze bwanji pamene nditu bwana. Chabwino. Iyayi ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Justice Chimwemwe Kamowa alipompa ati yankhe funso limenelo. Zikomo kwa basi. Chabwino Justice ningotengako angapo kuti muyankhire pamodzi koma ndiye sa funso limenelo mwachita take note. Akuti munthu pension amakudula utapanga litaya ndi akuti kwapezeka kuti mwina miyezi ina mwina panali kudumphisa sada kupase ndi kampani ja mwina yangopeza ndalama nkuzakupasa mwina kumbali ndi amanena kuti pali remedy yanji imene munthu ukhoza kuipeza pa ndondomeko ngati imeneyo kuti mwina panali kudumphisa olo kapena mwina padajoyeka kuti ndalama imeneyo imayenera kuti nthawi imeneyo anakakudula ikanapita mbali imeneyo koma sidathe kupita ndi akuti pali remedy yanji imene munthu ungaipeze kapena fairness ungaipeze bwanji pa ndondomeko ngati imeneyo. Chabwino ndithu mwina ndimati nditengekonso mafunso ena kuti muyankhire pamodzi. Hello? Alo. Abwana mazuka bwana. Ndadzuka kaiwo. Ndazuka bwino. Zikomo kwa basi dzina ndi kumene mukuimbira? Abwana ene ndi Nice Kamanga kuno kumalaka. Ehe.
Kaniyo ndi maimva ya pension. Ineyo ni magwira ntchito kwa ndiyamu kwa azungu wa katolika wa. Ya ndeno ndidandawo kuti muna mwake ndipfuza kuthandizira vamene voisade kuti nthame nditagwira ntchito ngati aulonda. Komano pasi mwa ntchito munadio za pension zochocho. Musikuna watu kunoko ndi makhangati kuti paulonda apo panabwera katundu ngokuza ngati simenti ndeno kukasimenti ganabwera ine kulibeko. Ndani mada mina magwira ntchito ngati kunali ngati umeko ko kuli makontakti azomanga ndana anaba simenti ine kulibe. Panthawi imene ndinapita ngati ndini mwana amene makhala nawo ndi mwana gana asowa ndipo kutsaka mwana pamene akabwesa simenti iyo ine anapeza kuti azinyisiriwa pali kalali kanamang'anira ano anthu amene wandeno anapeza kuti iye anampira ndikubera simenti. Ndiye kampani yandichita ntchito komano palibe chinachonse chimene andiunesa kuzo kusandauza ngati za pension koma ndilomeko la pension mapepa amaperechitiwa mati maona unaona kuti ndili ndi pension ndiye mapepa azimene angondipasa ndrama yosapino yokhuza ngati ku pension koma kampani yandichosa ntchito koma ineyo musati mufuna mwangayi koma nayo andipandikira kuti wanthu amene anabawo andine amene nabanawo limodzi koma tamangidwa nawo kupita ku polisi anyamata anapereka commission kuti ineyo kopedwa katundu kutinalibi anambera kalalichi ndipo apolisi kwanafuka kuti usinikiza kuti uyeyo muna awasekedwa muno mutandauza kuti zasinetiro panalibe senifuna pangena ku position inake kuti imuna mube sineti yaziwe pakuti hayi. Nde abwana wana peza kuti mama wawo ndayenderano anandipasa nkane kuti ntchito ine yatha kumano la pension izo ndimafakundizo kuti zimene zozo ine ndikathandize motani kuti dama ya pension iyo isekesa abwana ndabwera nawo ntchito zaka ziwiri ndimathamangira apapo chachitatu chimwe tikanafika ta mu September. Chabwino. Munanena kuti amakudulani pension iyo. Atidulani. Chabwino. Iyayi ati yange Justice Chimwemwe Kamowa inu mungokhala pompo. Chabwino bwana. Zikomo kwa basi. Zikomo inunso. Chabwino katikati mwa program ine ya bwalo lime pali funso apa kuchokera pa tsamba la mchezo wa Time 360 akuti some companies prohibit workers to be on trade union, so can these companies be sued? Pafusidwa funso limenelo Justice akuti some companies prohibit workers to be on trade union, so can these companies be sued? Akutero funso lawo. Chikumbuso Levison akuti Chikumbuso Levison akuti ndili ndi funso asambanda tamva kuti mwadzuka bwino zikomo kwa basi. Funso ndi akuti kodi malamulo athu amalawi anthu akakhala kuti amapanga ntchito zamanja ndiye kodi achitidwe andalama amati bwanji umayenera kuchaja mapesenti angati ndikukamba izi makamaka za makampani ang'ono chifukwa maiko anzathu ngati ku South Africa amati umayenera kuchaja 50% pa materials akutero funso lawo. I think lathera pamenepo funso limenelo. Junior Chibwana NG akuti kodi zimakhala bwanji kumbali ya malipiro pamene kampani ikuthesedwa koma wogwira ntchito ali ndi contract. Mwina ndimati ndisire pamenepo muyange mafunso amenewo. Justice imaenda bwanji kuti kampani ikuthesedwa ndiye kuti anthu akhava ma-retrenchment ma-redundancy futhi kampani akupheka ndiye kuti amayeneka apatsidwe notice ndiye kuti amayeneka apatsidwe ma-severance pay. ndiye kuti ndi redundancy imeneyo ndi retrenchment.
malo amene akukaniza trade union ndi ufulu wa anthu olembedwa ntchito kupanga organize ndokhala ndi trade union. Trade union is the strength is in numbers. Ngati olemba ntchito akukana vuto limene limakhalapo malo a ntchito ambiri kumakhala anti trade union spirit kukaniza kuti anthu asakhale pa trade union fa mwina ena amaona ngati trade union ndikabungo pa anthu osokoneza pa malo a ntchito asiziyeneka kutero. Ndi bungwe lokuti ena ayimira anzawo ngati pamalo pa ntchito pa anthu ambiri okwana 1000 nanga olemba ntchito akafuna kuwafikira angafikire onse ayeneka akhale ndi anthu owayimirira komanso for collective bargaining agreements kuti azikambirana zinthu zokhudza malo ogwira ntchito mwina nkhani ya masale kapenanso chitetezo sector cha pamalo a ntchito kapena zofunikira pogwira ntchito zonsezo malo ogwira ntchito pamakhala zambiri zofunika kukambirana. Ndingati kuwakaniza yes atha kupanga declare dispute pakhala kukambirana ndikhani itho kafika ngati satha kupanga resolve itho kafika mpana kwa IRC ndi ufulu wa anthu olembedwa ntchito kuti akhale pa trade union. Pension yawo amagwira ntchito inatha contract ya pension imakhala pakati pa fund manager ndi otilemba ntchito ndekuti anzathu awa akuicharaja pakakhala kuti wachotsedwa ntchito choncho yatha miyezi 3 simapeze ntchito ina ndekuti utha kukafunsa kuichara kuti auze pension fund manager kuti akupatse koma ngati ndalama zako zili zopitirira 500,000 amakupatsa contribution yako yokha 5% zinazo zimatsala za kampani kuti ukapeza ntchito ina pension ija izipitirira ukalandire pa retirement. Chofunikira ndikubwerera ndikukafotokozera kuti miyezi 3 yatha sinapeze ntchito ina ndimafunako mundipangire process pension yanga ukangoita straight kupita kwa fund manager wa pension amakubweza chifukwa amandira ma instructions from olemba ntchito. Ndithu nawo amadumpitsa osamapereka pension yafika nthawi yobuma akutenga ndalama kumbali akampani akupatsa zimenezi zinde kuti iweyo sizuchitira ubwino chifukwa ma fund managers aja ndalama zamaziikiza kuti zipange phindu. Ndoti ikamabwera imakhala ndi mabonasi ma interest nawo akamangupatsa ndalama ija kumbali angokupatsa ma 10% aja plain opanda interest opanda mabonasi. Ndekuipa kwake sizeneka kutero ndalama ameneka mwezi uliwonse pasina kwane pa 14 zipita kwa fund manager kuti iwo aja amadziwa ali ndi ukadaulo ozipanga invest kuti zichite phindu. Ndengati nthawi yopuma olemba ntchito akungotenga 10% jakupatsa kumbali ndoti iweyo sizikuchitira ubwino ungolandira ndendende 10% mamoti inakakhandike inakakeka pamwamba. Komanso nthawi zambiri ukakhala kuti kuli ma arrears aja pension fund manager amanyala kuti sitingalipire mpaka ma arrears atani aperekedwe. Just zimachedwetsa ndondomeko yokuti ulandire pension ukakhala ma arrears. Chifukwa chake tiyenera kumapanga dongosolo kumaona kuti ndalama akutidula iwonso yawo yapamwamba akuyika akutumiza kwa fund manager mwezi ndi mwezi. Chifukwa tikamazazindikira tikupuma nthawi yopuma ya retirement ndekuti zimenezi zidzatichitira ubwino. Ngati pali trade union nkhani yaso imene ithu makambirana ndi anthu otilemba ndi imene ya pension kuona kuti ndondomeko ikuyenda bwanji. Akupereka akupanga remit ma premium ku fund manager zinthu zofunikira. Chabwino. I think ndankha mafunso lipo limene latsala. I think amene mwina kapena kupa pa lomalizali ananena kuti fairness ungayipeze bwanji kodi pamenepo uyenera kuti ubwere ku IRC o kapena upite kukamang'ale. Isha pension. Imene ya pension
toyamba apite ku ntchito ngati sangakathandizidwe atha kupita kwa IRC. Koma ndi nkhani yongopita panopo pension ilipotabo ukasiya malo ena ntchito ngati sinakwane zaka za retirement age wapeza ntchito ina utha kuichotsa kupita kwa nyuwani kumene wayamba kugwira. Koma ngati miyezi itatu yatha utha ukauza kuti akupangire process. Chabwino. Koma ngati maybe chako sunathandizidwa anthu amabwera kwa IRC koma nenda nenera muja ambiri akabwera amakhota alibe ndi certificate yomwe ya pension. Statement amatuka maannual statement yacho kwakusenayi pa pension nanga statement ili kuti tilibe zimakhala zovuta. Fund manager ndi ndani sakumudziwa. Chabwino mkatikati tiyeni ngati zipanga fola kuti zidziwa ma statement tikamalandira tizika pabwino. Ndithu. Chabwino ma statement tizika pabwino ndithu mkatikati mwa program ineyi ya bwalo lime. Ndithokoze Justice Chimwemwe Kamowa. Pali mafunsobe apa akuti Benjamin Chisi akuti nanga wogwira ntchito zapakhomo akachosedwa ntchito ya malamulo amawateteza bwanji? Ine Mngoni Chisi kuno kumzuzu North Kunkolongo. Goodwill Mzembe pa tsamba la mchezoso la Time 360 akuti kodi ndi chifukwa chani Industrial Relations Court sinapangebe ma court determinations pa nkhani ya ma promotions and grades structures and remunerations in civil service ngakhale pakhala pali milandu ya mbirimbiri yomwe 90% boma lakhala likuluza kamba kuti pakali pano pali contradictory and confusing regulations on promotions, grading and remunerations apart from neglect of some officers in authority. Funso limeneli kuchokera kwa Goodwill Mzembe pa tsamba la mchezo. Hermes Matias akuti pa nkhani za ku khoti za ku IRC ikagamulidwa ndipo kuti ikufunika assignment, kodi pamatenga zaka zingati kuti assignment ichitike? Afunsa amene wa Hermes Matias. Chidumba Emmanuel Mkandawire akuti kodi retirement komanso resignation, dismissal ndi termination of employment and kodi zimenezi zimapanga affect bwanji ma terminal benefits? Ndiye samunakhuzako kumeneko kwa mafunso lake ndilimenero. Francis na Luku akuti kutolera kwanu kwa pension sizivuta kwambiri but kuchita claim ndalamayo ikafunika mumanyinyirika why? Ukusikupa ufulu wa anthu. Ndiye safunso limene mwina likupita mbali ina. Koma paliso wena apa atumiza message akuti ati pano kudalira mabungwe ayi ndi magwira ntchito pa kampani pamene adandimanga koma oti ndidapita ku ndende ndidapita ku polisi adapeza kuti tilibe mlandu ndiye tidapita ku labor ndi ku legal amenewo anati tinachedwapo tikasiya nkhani sakuthandiza moyenerera palowa chiphuphu. Ine ndidasiyako mavuto anga amangotidikira mpaka ndidatopa ndikuyendera. Ndine Harold David boma la Salima tiye Chisamba mudzi mwa Njerezani. Tione awa apa. Hello. Chabwino mkatikati mwa program imeneyi ya bwalo lime pano pa wireless ya time 16 minutes to 8. Tione apa mwina ku 1895 kodi kuli motani. Hello. Lija naimba so leo mbirira ija ni matandauza kuti akukudula samalipira miezi ina nde akalipirabe kuja kwa pension fund kuja kutaku uje ni panapita nditu nthawi pena mwina sadalipire koma kena kwa adaka apita kukalipira.
kukalipira kuti ndalama zija akakupasa zomwe zija. Aha. Ndio ino munafusa bwinobwino apo kuti munthu angabwerese ku IRCC kuti for fairness. Ande ukatenga izo zopanda interest. I think kumapeto analiyankha anazanena kuti ngati pachitika chimenechi ukhoza kuchita follow up ndi ku ntchito kapena pension fund imene imene uli ukaona kuti kumeneko sizikuthandiza ndiye ukhoza kukafikira kwa IRC. Okay. Adanena kumapeto ndithu. Ndithu bwana. Zikomo. Chabwino awa kuti ine langa ndifunso kodi ogwira ntchito zapakhomo amayenera kukhala ndi pensioni? Funso limene lafunsidwa ndi limenelo. Langes Wilson kumachinga kuti kodi zimakhala bwanji kuti umakhala pa ntchito ndiye mwazizizi akuthamangisapo kumbali ya pensioni imakusata before or after working? Funso limene lafunsidwa ndi limenelo. Mwina tingotengaso awa kuti mutiyankhire Justice. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Ine ndipo Sango kuno kudowa. Chabwino ndakulandira kuchoka kudowa po Sango. Nimafuna ndifunse ro DJ IC imene imagwira imatenga madandaulo otenga zaka zingati? Chabwino. Kaimulandira madandaulo otenga zaka zingati fozi pali issue ina yake inachitika kwamba ndi zaka zapita zinachitika mayanga. Angagwira ntchito ntengana alembedwa ngati waza umoyo. Kudowa kumeneko anachotsedwa kuva mwachipongwe atagwira ntchito 3 years. Komana naye ndazimayi kuyenda paliponse amaoneka kuti palibe umwayi wake. Inenga ni mwana wa chibanja ndilo zindikira zimandikhudzabe mpakana panova. Mfani funse kuti zimatenga mtundo kapena kuti zimatenga zaka zingati kuti munthu akhoza kudandaulako kuche nimene ichi fuoneka ngati kuti kukhala munathandizo mbali ina yake kukhala kuti mwini zaka zimene imatenga kuti munthu akadandaule. Chabwino. Ndithu. Iyayi ndathokoza kwa basi Justice Chimwemwe Kamowa Alipomba ati yankhe funso limenelo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mwina Justice Musa na yankhe mafunso amenewo palinso ena apa kuti ankosamu kodi pa ntchito pamene munthu akumugwirisa ntchito ngati waganyu kwa zaka zopitirira zitatu malamulo amatinji ngatinso ntchito yatha zimatani? Ine Francis Gringo Yasin and wife Tadala kuna Miyango. Mwina ndimati mutenge mafunso amenewo kenako mwina kumapeto titenge na ochepa chifukwa nthawi ikuoneka kuti uthamanga kenako mzati umbira mkota kumapeto. Chabwino. Chinthu zikachitika tiyeneka kukadandaula mofulumira chifukwa kuchoka pamene nkhani yachitikira ikapitirira 6 years imakhala kuti nkhani nchasingabwereso ku court. Ndiye tiyeneka kudandaula kusanga zaka 6 zisanati. Ma domestic workers pension ili voluntary uthodzika wekha pa pension masiku ano. Palina ya aliyense amene ali exempted pali voluntary pension yoti utha kudzika wekha. Koma amene ali exempted from pension amandira graduate. And malamulo graduate and 5% times miyezi imene wagwira ntchito times current salary. Ndema domestic workers ambiri amalandira graduate pamene ntchito akusiya kapena achotsedwa. Ntchito ikatha pakatha miyezi itatu kuti sunapeze ntchito ina kwapoti sunafike retirement age kuyeneka kuwapanga claim pension zimayambira ku HR ku office kumene tiyeneka kuyambira. Menda nenina muchoka ngoenda state fund manager amakubweza. Koma tidziona kuti pension yathu ikuyenda bwanji malingana ndi ma statement amene timapatsidwa amapanga indicate kuti pension yako ikuyenda bwanji. Ngati sitikumvetsa ndimene ndanena zija kuti titha kuwayitana kuti adzatifotokozere. ukamangidwa
nkhani ku polisi yatha ndiye kuti akuchotsaso ntchito zimatengera kuti nkhani yayenda bwanji. Zotheka ku polisi kukupeza osalakwa koma ku ntchito bwalo la ku ntchito kukupeza olakwa. Ende ambiri amaganiza kuti chifukwa polisi andipeza olakwa ndiye kuti basi andibwezeretse pa ntchito siziyenda choncho. Ndithu milandu iyi ya civil service tiyeneka tipange follow up kuti court ligamula motani. Komanso milandu ya sikatha kwambiri muchigamulo chamanena kuti apereke ngati chilichi compensation chipukuta misozi pasanapite masiku angati mwina amathonera 14 days ka 21 days ka 30 days. Ndiye kuti tiyeneka tipange follow up ngati sakupereka imene makhalira execution ya milandu ina iliyonse ndikuti imathopita kusherifi asherifi akapange enforce ngati anthu aja sakupereka ngati imene court ina iliyonse ma judgment akamapangira enforce. Ndezi mangoyeneka kutsatira kuti chigamulo cha gamula motani. Ma domestic workers milandu yawo imabweranso ku court ngati volembedwa ntchito wina aliyense aliso ndi ufulu wokadandaula ku labor office kapena kubwera ku court. Ndikhulupirira ndayankha yonse. Ndiyesa apa mwayankha ndithu. Mwina ndi chifukwa ndikuona ndi nthawi apa ndingotenga gawo lomaliza mafunso abwera ambiri koma sindiuziwa kuti tingamalize onsewa koma iyayi mafunso tikuwaona ndithu sikuti tachita uchi ndingotengako ma 24 awiri kenako mwina muzayankhe pamodzi kenako nkuumbira mkota. Hello. Alo bana madzuka panji mwana bana. Ndadzuka kaiwo. Ndadzuka sobe. Zikomo kwa basi. Zikomo. Dzina ndikumwe muimbira. Halula kukulika. Chabwino. Ndithu. Ife tatizikamwa tafuse koma iyo. Kodi protectionism munthu akamagudula. For example ndileke ngati ineyo ndali pa contract ndaboma chaka chatha mu October. Then February ndakafika mufumu simoyenera para ndikupizi pana anatisimuza kuti that was February 21 anatuza kuti by March end mukhala zanu zitatheka. Then padusa mpana pano ndiunena pano sinathekebe naimbira kuzamala kupitako amati pali ma missing month ngati mwana wakambira bambwena chauta miezi ina mavizo zolati ndalama sizimafika pamene munthu amakutuwa. Kodi pene papa zimatheka bwanji kuti ndalama munthu zimaonesa best yakuti akudula koma ukuku sizimafika koma kuti ndalamazo zimadulidwa kodi pepa zimatheka bwanji. Zina ndilo kuti munthu ogera ntchito dafuna chinthu chonse lapanga ndamaza pension akopo kuti kuna zimakuapurete anati by 14 days 14 working days makhala izonse zidatheka kale. But how long does it take panezi from February up to now tungozideya kuzamala zatoka izatoka for you lakini adudika leo zamala toka information ina kodi pene pacheniche ndiyo chimachitika kuti chezitheke zimakhala zotani. Kuti pana munthu ndirabe kuikana potenge kupolandira chifukwa apapa tipasa option yoti ngati munthu afune mukuzofira fomu yoti ma missing months enawo kuti ngakhala asakhalepo amene alipo mulandire. Kuti ziwezo ndimezi makhalira. Ndithu funso langa ndotera. Chabwino ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Ati yanga Justice chimwemwe kamowa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chabwino palinso mafunso awa tiona kuti Langes Wilson kuno kumachinga ati kwana piwa funso langa ndila kuti munthu akakhala kuti walakwira boma pomwe wolakwawo amamangidwanso. Ndiye safusoli mwina langokhala jeno akuti ine ndine gwira ku ine ndimagwira ku kampani ina yake kuno kumzuzu anandisisa ananditulusira
terminal benefit kosana ndipase mpaka na pano, koma padusa miyezi 7 nditani akufunsa chosa. Ine aliki kuno kuphalombe timafuna tidziwe kuti kodi tingachite chani. Umagwira ntchito pa khomo akuchosapo koma sana kulipire, ungachite chiyani? Akutera akuti abwana nkhaniyo ili bwino chabe kuti ndayipeza mochedwa. Abale monga ku Adimak mpaka pano akutisungira ndalama pamene ife tikuvutika kuno, tithandizeni. Akutero amenewa akufunsa kwawo. Ndione mwina pa times 360 pali mafunso. Akuti Dennis Chitenga akuti kampani yathu isanagulisidwe monthly contribution yathu idali 10%, while kampani yomwe inagulayo ikutidula 5% under pa probation. Ndekodi tikasaina contract nde ukufuna kuzasiya ma calculations ake azapanga 5%. Mwina ndi nthawi tasala ndi 4 minutes. Ndimati ndikuloleni Justice Chimwemwe Kamowa kuti mutiyankhire mafunso kumapetoko, mungombira mkota. Nditero kuti nonse amene mukuimba pa 10 mukutumiza ma text, ndikuziwa kuti zikubwera koma mwina ndi nthawi sitikwanisa kutero, koma ndithokoze kuti munali pamenepo. Justice chabwino. Ukawukira mala ntchito ngati zili zokhudzana ndi upandu, ngati kuba fraud, amathoka pangati poti polisi ndikukumanga ndithu. Ma terminal benefits awa pension enagwira 7 months sanandire ayeneka akadandaule mala ntchito acha kuti akamvera nanga ndagwira ntchito sinanandire kena kali kuzikhala bwanji. Ngati sathandizidwa apita Labour Office, ngati Labour Office akathandizidwa apita kwa IRC. Chimodzimodzi ma domestic workers ngati ntchito asiya kapena achotsedwa ayeneka kulandira gratuity. Ngati sakuthandizidwa apita akadandaule Labour Office. Nenda ndinamuja nthawi zambiri sitimadziwa kuti ma fund rules ndi chani, akuyenda bwanji, komanso kutsatira kuona kuti akukudulani ndalama zikuperekedwadi. Ngati pamalo pa ntchito pali union kapena staff committee, welfare committee, zinthu ngati zimenezi tiyeneka kumakambirana ndi anthu otilemba ntchito kumaona tisoti zikukhala bwanji. Pension iso imakhala ndi ma trustees, titha kuwafikira ma trustees athu kuti aonetsetse kuti nkhani za pension zikuyenda bwanji. Ngati tili ndi funso lina lililonse lokhudzana mala ntchito kapena pamala ntchito tachoka ntchito tachotsedwa sitinalandire ma terminal benefits athu, tiyeni tipite ku Labour Office akatithandiza. Ngati ungofuna upangirwe lonse tili ndi mafunso tipite ku Labour Office akatithandiza. Ngati pafupi ndi IRC tithaso kupita kwa IRC, koma tikhale anthu okuti tili ndi information, tili ndi knowledge. Anzathu wa Labour Office chitawo ndi imeneyi, ndekuti titapita akatithandiza. Nkhani ya pension ndiyofunikira. Regulator ndi Reserve Bank of Malawi wa pension. Ngatiso tukomana ndi zina zotsamwitsa ngati mene aneneramu mu malamulo olembedwa ntchito ayeneka kupeka 5%, otilemba ntchito 10%. Ngati ikudulidwa choncho mochepa mwa 5% nkhani yoti tiyeneka tikambirane mala ntchito. Ngati iyayi tikugwirizana tipite ku Labour Office. Maso za pension awa panga ndi ya Reserve Bank, we can also report kuti kuno ma percentage sakuyenda malingana ndi malamulo akutidula motere. Tikakhale anthu odziwa ndi tikadziwe kuti kumene titha kukadandaula.
ndithu yeah, justice ndithokoze kwa basi mafunso ndambiri koma ndiyesa kutsogoloku mukamapeza mpata ndiye kuti tizitero chifukwa zikuoneka kuti nkhani imeneyi anthu ali mafunso kwambiri ndiye kutsogoloku tione kuti tichite motani koma ndithokoze kwa basi ndipo ndathokoza kuti munapezanso mpata kuti tikhalire limodzi mpulogalamu imeneyi siku la lero. chabwino zikomo kwambiri po ndiyitana mwinanso nkhani ya pension mutha kwayitana a Reserve Bank pension department aha kuti adzafotokozere so bwino kuti iwowo amachita mbali motani. yawo ndiyotani amachita motani. aha ndithu iya ndithokoze kwa basi ndifuneni tsiku lopambana. zikomo kwambiri Zikomo. nonso tsiku labwino. Zikomo. zikomo. tikatero ndiye kuti tafika kumapeto a programu yathu ya bwalo liyime pano pa wailesi ya Times. ndithokoze nonse amene munali pa tsamba la mchezo la Time 360 komanso amene mumatisatira pa wailesi yanu ya Times. Tithokoze kwa basi mafunso ena sidathe kuyankha nthawi ndimene yachita sidatikomere mtima koma ndithokoze mzanga Christopher Nkosi amene waonesesa kuti zonse zikufikeni pa tsamba la mchezo la Time 360 komanso pa wailesi ya Times. tiza kumanenso sabata yamawa chauta akalola pachinayi tibwerenso ndi bwalo liyime. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Mwakoma nonse ndapita. Bye bye.